Straight. Oh. Yan. Straight. Aabutin mo pa si kuya. Jump. Jump. Straight. Straight. Jump straight. Backward. Isa. Oh. Yan. Oh. Kasi si Sir, paturuan mo nung kumila. Yan, Kasi ha? si Ma'am, tinuruan mong gulpi. May ginig ka? May ano na siya eh. Back fist na siya eh. Jump straight. Back face sa likod. Susunod Sir, doon ka sa kabila. Sir. Sa kabila. Oh. Mamaya. Yan. Kabila. Oh. Straight. So, jump straight. Siko. Siko. Tuhod. Tuhod. Sir, delikado. Kick. Huwag mo turuan mo siya. Round kick. Straight. Atras. Atras. Oh. Jump straight. Naku, yari yan na ako niya. Lalo ako ma-under niyan. So, baba. Wave. Wave. Wala may nagtatanggol. Upper. Delikado. Upper. Mali na yun. Upper, man. Poke. Upper. Straight. Oh. Jump straight. Straight. Oh. Apat. Straight. Bam. Bam. Oh. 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 Purma. Apat. Jump. Atras. Straight. Jump. Upper. Straight. Back. Atras. Jump straight. Upper. Tihaya. Upper. Upper. Oh. Straight. Oh, jump straight. Straight. Apat. Straight. Straight. Anim. 1, 2, 3. Slugger. Oh. Slugger. Puro street, mahal. Okay, ikaw naman. Okay, ako naman. Papagod na. Nagagalit na sa akin eh. Oh. Ha? Mabili. Oh, dali. Yan. Galing. Kiss. Nauuhaw na ako eh. Kiss. Mm. Water. Oh, ano yan? Pahingin mo na. May mahal, meron yan. Pagod na eh. Baguhan eh. 2 linggo. Oh. Nga, Kuya Benji, baguhan nga. Oy, ma'am, kung napapagod ka mo, kapaalam ka bang ano mangyari sa atin. Alam mo naman, punta tayo eh. Ilat ng bagay, puro ka natin kaya ha. Kabuti kung ibang putahe yan. Huwag natin kaya namin yan. Kasi, ibang ganaw. May gamot kami yan. May gamot tayo. Ay, may gamot din naman yan. Puro ako. Okay. Okay. Umuulan na naman. Dati. Tara. Ano, dalawa. Tira. Straight. Apat. Boom. Straight. Bang. Yan. Yan. Lukol. Tatlo. Straight. Straight. Atras. O straight to. Jump straight. Upper. Hook. Straight. Jump straight. Baba. Dalawa. Baba. Upper. Upper. Hook. Straight. Backward. Straight to. Bang. Jump straight. Straight. Yeah, very good. Oh, jump. Turuan. Jump. Good job. Upper. Hook. Straight. Backward. Boom. Straight. Balik. Oh, jump straight. Straight. Baba. Oh. Hook. Straight. Straight. Yeah. So, straight. Straight. Jump. Good job. Turuan. Oh, straight. Boom! Kiss mo! Para may power! Jump straight! Upper! Hook! Straight! Oh, straight! Baba ulo! Straight! Baba! Upper! Hook! Straight! Oh, jump straight! Depensa! Ay, kanina! Depensa! Diba? Straight! Depensa! Depensa!
Dagdag, straight. Apat. Straight. Anin. Straight. Ano? Straight. 10. Oh. Yes, all. Ay! Ikaw. Ha! Ikaw. Ha! Ha! Kasi dito kami to. May ganyan kami turo. Hindi kami para-para turo. Ganda ng kanyo. 1, 2. Toast ko to mahal ah. Ah. Wala kayong mas malaki dito. Wala, ganyan. Ilan to? Ay, si Ata, ihi ka? Ihi ka? Ha? Ihi ka ba? Excuse me. Ihi ka ba? Dati, baba, pap, pap. Oo. Ayan. Naranig ko kayo Bakit? yung kay Ronnie. Alam mo, maniwala kami ni kay Ronnie. Sanay sa dalawa kalaban. Dito isa eh, yun. Isa to. Oo. Saan ka? Yan sa isa lang eh. Kay Ronnie, dalawa kalaban. Hindi ka marunong. Bitong ka. Sinisiraan ka rin. Sinisiraan sa ikot rin. Sabihin nyo nga kayo ba yan? Ikaw ba, sinisiraan ka pala dito nung may structure dito ha? Anong mo ka ng pangalan? Hindi ka mo.